Rohingya koumor asé girós, basai loibó ek din zullumor cíkarittún. Assalamu alaikum, atijja Rohingya maa boinain, aijja ekkán guramikká kaháni onorá beggíline fúno. Ek din uggúa bák uggúa gorur uore hámla goijjé. Ei goru híba zane basibólla ze dur cókti asé, hé dur cókti loi duñrer. Duñrar cómoi goruwá uggúa foóirot zaf dil. Kintu foóir híbat máde beggílin fút, faní nái. Gorur fisé fisé báko zaf dil. Goru ar bák duinúa fúçor máde ek gola foijjonto góli gilgói. Tohón báge síkkirai hoódde, "É gadá, tui zaf dibálla zaga yían bade ar honó zaga nódekós néki? Tui zodi cúanot máde tákiti bóli, toré aññí bicí moza gorí háitam. Ehón toó tuiyó moribí, ar añáre yó mari félaibí." Tohón goruwe hoiló, "Bák bái, tor honó girós asé náki?" Tohón bák hoiló, "Ei zoñlor máde aññí raza, añár girós tákibo hon?" Tohón goruwe hoódde, "Bák bái, fún, tor girós notákileyó kintu añár girós asé, há zinná óile girós moré tulí loibó fúñçottún. Kintu manúic toré tháththai gorí gorí, mozzaki gorí gorí, fácai gorí gorí loçí loi aró mari félaibó." Héng hoói goruwe zuab dilo. Atijja Rohingya maa boinain, yían hoitó sailam de, Rohingya koumor, Rohingya musólmanoró asé girós. Ek din añáráre basai loibó Allah e musibotottún.